Үтүө күнүнэн дьэ бу бүгүн биһиги Даайа Амматын сиригэр-уотугар кэлэн олоробут. Ол курдук бу биһиэхэ Таатта Амматыгар биир кэрэ-бэлиэ миэстэлээхпит Тэйэр хайа диэн ааттаах 300-тэн тахса метр үрдүктээх буор хайа. Оттон былыр-былыргыттан кэпсээҥҥэ элбэх кэпсээннэргэ даҕаны, үһүйээннэргэ даҕаны киирбит хайа. Манна бу эргин былыр-былыргыттан дьон Тоосуйанан Аммаҕа дьон-сэргэ 10 000 сыл анараа өттүгэр кэлэн олохсуйбута диэн версиялар бааллар. Билигин холобур Амма орто сүүрүгэр холобур ити бастакы уруһуйдар, иҥнэр үрэх улахан үрэхтэрин төрдүлэрэ эриин булаттаан тураллар. Кини уопсай уһуна 1462 километр. Ол кэрчигиттэн бу Таатта иһиригэр-уотугар 200-тэн кыратыктахха километр устана усталаах территорияны ылар. Бу биһи Тааттабытыгар Чурапчы уонна Таатта границатыгар турар. Ону тобо аллараа сүүрүгэ дэнэр. Амма өрүс хаамай уута сүүрүгэ мөлтүүр биһиҥэр кэлэн. Онно уутун сылааһа эҥинэ үчүгэй буолан бу сайыҥҥы өттүгэр манна Уруу турукуттан былыр-былыргыттан киһи аймах тоҕуоруһан мустар сирэ. Аны билиҥҥи кэмҥэ биһиги манна ону иһиттэрэммит сайыҥҥы кэмҥэ туристическай маршруттары тэрийэбит. Иккилии-үстүү күннээх сплавтар, бу хөтүөлээһин, балыктааһын, айылҕаҕа сынньаныы, хаарскаҕа түһэрии. Онуттан дьон үксэ бу дойду туһунан үрдээн көрүөн-истиэн, билиэн баҕарааччы. Ону урукку үһүйээннэрин ылан көрөн кэпсиир буллаххаттан бу тэйэр хайа хайдах туох диэнтэн сылтаан маннык тэйэр хайа диэн буолбутай диэн ыйытааччылар үксүн. Ону бу биир үһүйээн кэпсэнэринэн бу оччолорго бу нуучча кэлиэн иннинэ кэннэргэ бу хаха эрэ Россия астаабыга киирэ илигинэ тыһынча түһүс ыһылларга буллаа дии. Былыр кыргыс үйэтин кэмигэр Уус Маайа иһэриттэн этэргэ дылы тоҥус хоһууна кэлэн бу хайа үрдүгэр туран хайыһарынан түһэргэ сананар. Онно дьэ бу ол хайыһарынан түһэн аллараа үлтү түһэн эчэйэн өлөн хаалар. Өлүөн иннинэ бу бииргэ кэлбит доҕотторугар этэн хаалларбыт бу хайа кырдьык даҕаны киһини тэйитэр хайа эбит диэн. Ону аллараа түһэн иһэн ол тэйэн тиийэн сиргэ түһэн үлтү түһэн өлөр буолла дии. Ол иһин онтон сиэттэрэннэр бу тэйэр тэйитэр хайа диэн биир версия баар. Оттон биир версия буоллаҕына бу Тэйдэх ээ тэйдэр чугаһа төһө да чугаһаан истэххинэ чугаһаан биэрбэт тэйдэр тэйэн иһэр диэн эмиэ кэпсииллэр. Ол гынан баран хаһан баҕарар сир-дойду аата-суола былыр былыргы туохтан силистээх-мутуктаах буолар. Бу хаһан кэлэн дьон олохсуйуутуттан саҕалаан ол курдук бу биһиэхэ сахаларга Онуота түүр да омуктарыгар барытыгар хайа диэн хайа оттон хайатын көрдөрөр. Ол гынан тэйэр диэн тыл былыргы түүрдүү тугунан халлаан диэн суолталаах диэн уруйаллар эбит. Онно манна ааҕан ии көрдөххө бу тай, тэй диэн тыл суолталар холор монголлуу эбит була тэйир диэн халлаан диэн суолталаах буолаата хахалы этэргэ ылы бүрүөттээн таһардахха небесная нуччалыы буолар небесная гора диэн биир суолталаах буолан таххан сөп кини манна бу бу саамай улахан хаамай үрдүктэрэ бу тоҕус уопсайа тоҕус хайа баар Ол олортон бу хаамай тумус биэрэккэ тумус курдук үтэйэн таххыбыт үрдүк хайа. Онтон баҕар оччотооҕу кэмҥэ ол бастакы кэлбит дьоннор ааттаабыт буоллахтарына оннук буолуон сөп дии саныыбын мин бэйэм холобур Небесная гора халлааҥҥа тиийэр хайа диэн. Онуттан ити холобур Сахалар төрдүлэригэр Алтайтан иин диэн баар була холобур онтон иин кэлбит буолуон сөп. Онуттан биир холобур үһүйээннээх бу хайа тэр хайа туһунан хайаларын туһунан онно кэпсэнэллэринэн бу тэр хайаны бары кырдьаҕас хайа диэн ааттыыллар оҕонньор курдук суолталаах диэн хайдара дьоҥҥо эһэргээбиллэринэн ону үһүйээн быһыытынан бу кини уоллаах кыыстаах ойохтоох уонна дьоннордоох ону бу аттыгар аттынааҕы турар хайалара барыта уол ааттарынан Тэйэр хайа, Көбдөх хайата диэн кыыс хайа, уол хайа диэн арахсаллар. Ону ол кыыһа үһүйээн быһыытынан кыыһа кэргэн тахсар сааһа кэлбитигэр кинини ол биир кырдьаҕас хайа баар, хаамай ыраах турар. Ону кырдьаҕас оҕонньор эбит эмиэ. Ону ойох биэрэргэ сананар. Былыргы өттө саха туохтарыгар этэргэ дылы оннук кыыһы кэргэн биэрэллэрэ ийэлээх аҕалара быһаараллар диэн баар. Аны ол чэрчитинэн да буоллаҕа буолуо, үһүйээҥҥэ эмиэ оннук киирбит. Ол былыргы абыычай үгэһи этэргэ дылы оннук үһүйээҥҥэ кытта киирэн хаалан ону кыыһын кэргэн биэрэр күүһүнэн ол кырдьаҕас хайаҕа Онно биир үтүө күн кыыһа ону сөбүлээбэккэ таптыыр уолугар бараары этэргэ дылы ыстанан куотан хаалар диэн кэпсэнэллэр үһүйээҥҥэ. Онтута ол кыыс хайа диэн бу тэйэр хайа дүөр таҕыстахха ынырык улахан киһи хараҕа ыларын тухары манна киэҥ нэлэмэн дойду көстөр Амма хочото бүтүннүүтэ. Онно ыраах бу Мырыла анараа өттүнээҕи улахан сискэ маннык кырдьык киһи өйдөөн көрдөҕүнэ эмиэ буор хайа көстөр, томтойон көстөр. Ол ону бу аҕатыттан кэргэн тахмаара аҕатыттан куотан ол онно тиийэн ыстанан куотан хаалар диэн кэпсэниллэр. Аны мин бу аҕайах халлаатыр Иркутскайга бараһа диэбитим. Онно Байкал күөлгэ Листвянка диэн үчүгэй баайы былыргыта маннык атыыһыттар сылдьыһар Кытайтан, онтон мантан Монголияттан иһин бу табаар таһар сүрүн портара эбит Иркутскайга. Ол онно сылдьаммын бу гидтэр, экскурсоводтар кэпсииллэрин истибитим. Ону үүтүкчү Байкал бу тэйэр хайа үһүйээнин кытта майгыннаһар эбит диэн истибитим. Онно ол кэпсэнэринэн холобур Байкал тото Байкал күөл тулата бүтүннүүтэ үрэхтэрэ, туохтара сирдэрин ааттарын үксэ хахалыы диэн көрбүтүм онно. Онно уҥуоргу хайаларыгар холобур Хаамар Дабаан диэн улахан этэргэ дылы таас хайалардаах, хайыннары ууллубат этэргэ дылы маҥан төбөлөөх үрүҥ төбөлөөх хайалар этэ киһи көрдөххө 266-тан тахса дуу хас дуу таас үрэх түһэр диэбиттэрэ Байкалга ону үксүлэри оттого хахалыы ааттаан иннэ эбит ону ол дедушка Байкал диэн ааттыыллар эбит олохтоохтор бу биһи тэйэр хайабытын тэйэр хайаны кырдьаҕас оҕонньор дииллэрин курдук ону ол Ангара диэн кыыстаах, тоҕо диэтэххэ бу Ангара өрүс Байкалтан уутун хомуйан саҕаланан Енисейгэ тиийэн түһэр, уутун холбуур. Ону ол Ангара улаатан этэргэ дылы кэргэн тахсар сааһа кэлбитигэр дедушка Байкал кыыһын Хаамар Дабаан диэҥҥэ кэргэн биэрэргэ сананар. Кэпсэтиитэ барар. Иннэ диэн сүрдээх сүрдүк гид экскурсовод кэпсиир. Аны ол кыыс сылдьан эрэ бу Ангара истэр эбит бу ханнара ыраах Енисей диэн уол баар диэн. Аны киниэхэ ол чайкалар, хоптолор кэлэннэр кэпсииллэр эбит иннэ диэн. Наһаа үчүгэй, үчүгэй баҕайы уол баар, кыраһыабай иһин диэн. Ону Ангара наар оннук кулгааҕынан истэр, билэн көрө сылдьыбыт эбит. Ону биир үтүө күн аҕатыттан куотан ол Енисейгэ баран хаалар. Онно тиийэн уутун этэргэ дылы онно өрүс уута Енисейгэ тиийэн холбоһор Ангара өрүс. Ону ол куоппутугар аҕата билэн кыыһын тааһынан быраҕар, уҥуоргух таас хайаттан таас ылан быраҕар онтута ол Ангара саҕаланар төрдүгэр улахан таас очуос буолан ууттан көстөр маннык. Ону үрдээн сүрдүк өйдөөн хаалбыппын. Ону бу тэйэр хайа үһүйээнэ эмиэ ол ону кытта үүт-үкчү. Ол именно аҕатыттан тэйэр хайаттан кыыһа куотан ыстанан ырыых онно киһи хараҕа ылар ылбат сиригэр онно көстөр сиргэ тиийэн ыстанан тиийэн эмиэ туһунан түһэн буор хайа курдук өндөйөн көстөр сис мырааныттан. Аны ити курдук холобур бастакы кэлбит дьоннор ити эмиэ Байкал эҥэринэн Алтайтан Байкалтан инник кэлбит буолуохтарын сөп эбит, онон ааттарын да хаалбыта буолуо баҕар. Онон Амма диэн бэйэтэ эбээннии тыл суолталаах диэн Амга диэн ущелье диэн тоһуруллар. О Алдан өрүс биир саамай уһун салаата буолар. Баргинаттан биллэрин курдук биһи биир дойдулаахпыт Платон Алексеевич Ойуунускай бэйэтин кэмигэр манна элбэхтэ сылдьыбыт сирэ-уота ол курдук кини бэйэтэ да суруйарынан олох оҕо эрдэҕинэ сут-кураан дьылларга бу ийэлээх аҕата манна кэлэн кыстаан бараллар эбит. Оччолорго бу 200 сыллаах улахан курааннар ин тура садьыыттар быһалаах 25 үйэ хаҕаларын иннин 19 үйэ бүтүүтэ ол Платон Алексеевич этэргэ дылы уончалаах оҕо эрдэҕинэ буолуон сөп. Оннотон хайа да кэмҥэттэн оччоттон баччаҕа дылы Таатталар бу Чурапчылар даҕаны Амма өрүс таһынааҕы нэһилиэктэр Амматтан чугас нэһилиэктэр сут-кураан дьылларга бары манна кэлэннэр үрүҥ тыыннарын этэргэ дылы өрүһүлтэ буолан сүөһүлэрин астарын манна кыстаталлар эбит. Ол курдук балыктаан, уйгу байаҥы бэриһиннэрэн, сүөһүлэрин иһин оттоон-мастаан кыстатан бараннар сайын төттөрү дойдуларыгар таһаараллар. Кураан аастаҕына. Ону былыр-былыргыттан күн баччатыгар дылы холобур биһи бу билиҥҥи да кэмҥэ кураан буоллаҕына Аммаҕа киирэн оттуубут. Ол курдук суолталаах биһиэхэ Амма олорбут чугас Таатта таһынааҕы нэһилиэктэргэ. Ону хас биирдии нэһилиэк манна бүтүннүүтэ сирдээх-уоттаах, ону дьоно-сэргэтэ былыр-былыргыттан манна бу дойдуну кытта элбэх да алтыспыт, сылдьыспыт сирдэрэ буолан манна этэргэ дылы биллэр-көстөр дьоннор эмиэ төрөөн-үөскээн ааспыттара. Ону уһуруйааччыларбыт даҕаны уонна да атын биллэр-көстөр дьоммут үксүлэрэ бу тэйэр хайаны билэллэр. Онно сылдьыбыт да сирдэрэ, сүгүрүйбүт да сирдэрэ. Онон бу миэстэ оттон былыр-былыргыттан дьон сылдьар тоҕоругар сирэ диэххэ наада. Тоҕо диэтэххэ манна Амма киэҥ, дьиҥинэн биһиэхэ Таатта сиригэр бу 200 төкө километр, ону именно бу тайар тэйэр хайаҕа кэлэ сатыыбыт бары. Атын да сирдэртэн кэллэхтэринэ холобур бу Амма киэҥ гынан баран син биир тэйэр хайаҕа кэлэбит, холобур бу Амма улууһугар Хараама хайата ин диэн эмиэ үрдээх үчүгэй маннык ытык бэлиэ урата харыстанар айылҕа маанылаан хайаабыт сирдэрэ бааллар. Ол курдук буолар биһиэхэ эмиэ тэйэр хайа. Онон Платон Васильевич Ойуунускай манна биллэрин курдук Кыһыл ойууну суруйбута диэн суруллар. Ону таһынан бу тэйэр хайа тэллэҕэр аллараа үрдээх үчүгэй Кумах кытыл тахсар, сааскы кытыл диэн норуокка биллэринэн. Ол кытылга бу көтөрдөр мөккүөрдэрэ диэн тугу суруйан хаалларар. Бу поэмаҕа суруллар, суруллубут событиелар бүтүннүүтэ бу сааскы кытылга буолаллар. Ону ити кэпсэнэр көтөрдөр мунньахтара ол сааскы кытылга буола турдаҕына этэргэ хомпоруун хотой тэйэр хайа үрдүттэн кэтээн олорон Барытын көрөн-истэн, оттон ити һааскы кытыл туһунан ол онно уһуруллан турар сүрбаати. Итиннэ уруккутуттан кыталыктар иин сааскы өттүгэр айаннарын кэмигэр кэлэн түһэн аһаан сынньанан өрөөн бараллар эбитэ үһү диэн норуот номоҕо буолан эмиэ кэпсэниллэр. Биһиэттэн бу сайыҥҥы кэмҥэ туристары Сплавтатарбытыгар игин ити һааскы кытылга хайаан да кэлэн тохтоон, хонон, өрөөн, онно хонон бараммыт хассыҥы күнүгэр бу тэйэр хайаҕа таһаарар программалаахпыт. Ол иһин ити хайаан даҕаны холобур бу манна кэлбит киһи тэйэр хайа анныгар тохтоон сүгүрүйэн тохтуур сирдэрдээх. Манна үксэ урукку кэмнэргэ тыараһа дьоно эргитэ олоро сылдьыбыттар эбит. Онно манна холобур олохтоох Мырыла дьонноро иннэрэ о саха сиригэр биллэр саха сирин хапсаҕайга. Неофициальнай диэн билин хоруллар оттон неофициальнай чемпиона Брызгаев Прокопий диэн бу оччолорго улаханнык тустууга аатыра сылдьыбыт киһи күүстээх киһи үөскээн төрөөн олорон ааспыт эбит бу этэргэ дылы соторутааҥыта өлбүт киһи наһаа маннык ырааппатах тонус сылларга этэ дуу мин точно кини өйдөөппүн гынан бу бэтэрээҥҥэ тонус алтонус сылларга Оттон Карскаҕа да көрдөххө хахаҕа улахан бөдөҥ садаҥ уһулуччу уҥуохтаах киһи көрдөххө кини туһунан сүрдээх элбэх үһүйээннэр бааллар манна. Ол курдук кинилэр бииргэ төрөөбүттэр үһүөлэр диэн хоруллар этэ. Аны биир бырааттара олоҥхоһут иин диэн хоруллар баһараата аны бу Платон Алексеевич манна оҕо сылдьан даҕаны элбэхтэ баргын күүстээх дьоннорун быһыйдарын, олоҥхолорун, оччотооҕу норуот үһүйээннэрин бүтүннүүтүн этэргэ дылы олохтоох кырдьаҕастартан истэн улааппыт сирэ буолуохтаах. Онон ити кини суруйууларыгар даҕаны бу тэйэр хайаҕа сыһыаннаах кэпсээннэрдээх ити Кунай хотуурдаайын диэн бүтүннүүтэ баҥар ити Маталаах хочото диэн баар. Маталаах диэн ити тэйэр хайа биир өттүнээҕи хочо. Инэтун үһүйээҥҥэ кэпсээннэринэн оннук диэн. Оруос баай бу үөһээ дойду Кунай хотурдаан ыҥыран Үһүйээн буолла дии. Ыҥыран онно аһайан оттотон, иннэ харыйа ойуурдаах, арыылаах ол ону ходуһатын бүтүнүтүн охсон бүтэрэн баран, кыайан үөһээ дойдутугар үтэйбэккэлэр ол сирин уотун, маһын отун бүтүнүтүн кэттэрэр. Онно ол билигин онно кып-кыра харыйа ойуур ордон турар. Онно уруккута үрдээх улахан харыйа ойуур тыа эбит. Ону ол кунай кэрдэн кэбиһэн үрдээх кырана хаалларар арыылаан. Онуттан нэһиилэ үөһэ дойдутугар төттөрү утаараннар. Онуттан күн бүгүҥҥү ол харыйа ойуур билин даҕаны турар. Үөһэ тэйэр хайдыыр тахан көрдөххө ону ол көстөр үчүгэй баайдык. Онуттан ол Платон Васильевич дьоно итиннэ ити саһыл сыһыы диэн ити маарын кэпсээн аһарбыттара. Ити хочотугар ити эргин Ол аҕатын бииргэ төрөөбүт бииргэ төрөөбүтэ анна олорбут эбит. Эдьиийэ дуу, эдьиийэ дуу, балта дуу бииргэ төрөөбүтэ. Онно кэргэн таххан олорор эбит Мырыла киһитиэ. Онно ол кэлэн кыстыыллар эбит. Ону Платон Алексеевич олох этэргэ ыла маннык тэйэр хайаны анныгар олорбут буолуон сөп. Ону тобу хайыҥҥы каникулларыгар иин куоракка үөрэнэр кэмнэригэр иин онно хайын таххан элбэхтэ сылдьыбыт сирэ буолуохтаах. Ол кини 1910 уонна 14 сыллар эргин иин арааһа эбитэ буолуо куоракка үөрэнэр кэмнэригэр. Томскайга барыар диэри ити 17 сыллаахха диэри онно элбэхтэ сылдьыбыт буолуон сөп. Оннуттан суруйар айымньыларыгар иһин бу манна үөскээбитэ. Ото хаһан биирдии хас биирдии киһи уопсайынан төрөөбүт үөскээбит сиригэр оҕо эрдэҕиттэн үөскээбит сирин этинэн-хаанынан чугастык ылынан, ол дойду үһүйээннэрин үчүгэйдик хомуйсан, этигэр-хааныгар үчүгэйдик иҥэринэн, оттон айар талааннаах киһи ону сайыннаран салгыы художественный образ биэрэн үрдээх үчүгэй айымньылары суруйбут буолуон сөп дии саныыбын бэйэм. Онуттан манна дьигинэттэн үчүрдүк үөрэтиллэ илик бу дойду оннук былыргы үһүйээннэрэ гиннэрэ. Онон мин ити үлэм хүнньүнэн иин бу туристарын кытта үлэлэһэ буолан иһин хомуйсан хайыыбын. Археологията қайтар? Археологията бот түрөттөн стоянкалар иһин хуохтар баһаах. Анараа орто сүүрүгэр Аммат түөр баар. Улахан той кимирэйин диэн үрэхтэр төрдүлэри баар дииллэр таас сирэйдэргэ. Аа, ол диэки абба. Темная диэки баар. Абба. Аа, бу түөр хуох буһала. Потом бу туохтан суол баар Усмаяттан Усмаяттан эти тэр хайа кэтэҕинэн таккаллар үрэх баар биир. Нохуа таккар быһалыы. Ол онно сылдьаллара эбитэ буолуо. Атаҕыттан былыр бу манан бу тэйэр хайа тэллэҕин аннынан хырыы баар баа улла. Туохха ол үрүҥнэр мындаҕайынан мыралынан киирэллэр. Аха, итинэн киирэр ол баар. Биир аартык буолар. Аха, аартык. Онон киирэллэр. Ото манан былыр иһин хыртахтар гайды. Киир оһаддьан.